dan nou lamizik, nou kontign nou lavantir, nou met lekap dan lenor. Lenor kot nou ariv dan vilaz Mare d'Australia. Dan Mare d'Australia, nou pou gagn lokazion pou nou zwenn enn artis, me osi enn profeser ki inn akeyir nou dan so lekol, MCDS, Mathieu Carozin Drum School. E nou pa bizin prezant li, biensir nou pe al zwenn Mathieu Carozin, ki pou amenn nou dan so liniver ek so batri. Mathieu Carozin, enn artis dan perkision, ki pa per ki son depas li. Mathieu Carozin, pou bann dimoun ki pa konn twa, mizapar, parski kan nou koz Mathieu Carozin, nou pou mazinn bann perkision e tou, Mathieu pran so flas lor so batri. Me ki Mathieu Carozin, si to bizin prezant twa an kelke lign? Mathieu Carozin, se enn zenes 32 an, enn zanfan Mount, Pamplemousses. Apre, laba Mount, kot tou inn koumanse, par mo gran frer ek so bann kamarad, bann la ti ena enn group, ti ena enn lorkes. Lerla mwa, mo ti zanfan, lerla mwa, mo al get zot fer zot repetision ek tou zot bann zafer. Lerla, avek letan, lerla mo'nn demenaze, mo'nn vinn res Mare d'Australia. Kan mo'nn vinn Mare d'Australia, lerla se enn lot lavantir, on va dir, ki'nn koumanse. E mo'nn koumans avek enn group, avek bann zenn, dan mo landrwa, ti apel Roots Familia, alepok, bien lontan. Apre Roots Familia, mo'nn rant dan lakoral a Pont Praslin, avek Nicolas Larcher. Apre Nicolas Larcher, lerla enn lot lavantir avek Solda Casbah. Apre Solda Casbah, ena Black Ayo. Lerla nou ale, Jerry, Mister Love, Ti Bandi. Lerla nou ale ziska zordi. Lerla, an 2002, mo mont MCDS, Mathieu Carozin Drum School. Mo'nn mont sa dan enn lespri, parski mwa, mo ti enn zanfan mizer, kouma mo'nn dir twa. Dan nou lepok, dan mo lepok, li pa ti fasil. Savedir pou to pran enn kour lagitar, pou to pran enn kour batri, li pa ti fasil. Lerla mwa, mo'nn dir, be, pli tar, kan mo vinn enn mizisien profesionel, mo pou ansegn mo bann zafer ki mo'nn aprann ek bann zenn. Se pa zis dan Moris, me partou dan lemond, kwa. Ayla, se inpe Mathieu Carozin. E Mathieu Carozin, souvan kan nou koz avek enn mizisien, nou trouve ki ena enn koneksion avek sa linstriman ki li pe servi la. Me pou twa, kouma sa, kouma to'nn kone, be, mo pe bizin zwe batri? Kouma swa la finn vini? Swa la, bon, mwa, mo tous inpe de tou, mwa. Mo zwe inpe lagitar, inpe klavie, defwa mo sant sante. E tou inn koumans, get mwa, mo'nn dir twa, bann premie dimoun ki'nn inflians mwa, se mo gran frer. Parski li, alepok, li ti enn perkisionis, avek li ti enn bater osi. Se li, mwa, ki'nn inspir mwa, mwa, pou mo zwe sa linstriman la, zordi. Vwala. Bann premie linspirasion. E ena enn kestion ki mo pe poz nou bann artis ki nou pe zwenn lor nou lamizik. La, mo'nn trouve to'nn evok li tomem, to'nn dir mwa ki to sant sante, et cetera, me to pe fer batri. Wi. Me la, nou remarke ki ena bann zenes, kan zot anvi fer lamizik, boukou dir, mo anvi al sante. Se parski kifer zot pou devan kamera, tousala. Wi. Me ki mesaz to ti pou ena pou sa bann zenn ki, kouma dir, pou zot, lamizik, se nou pe oblize sante pou nou kapav vinn devan lor lasenn pou dimoun konn nou? Me bon, si pena mizisien, pena santer. Right? Parski deryer sak santer, ena enn gro lekip mizisien, mwa, ki pe travay, mwa, ki pe zwe deryer. Parski kan enn dimoun, li pe deplase pou li vinn enn konser, right? Savedir li pa vinn get zis santer la, la, li. Ena dimoun, zot deplase pou vinn get bater. Ena pe deplase pou vinn get pianis, tronpetis, basis. Sa depan. Me ena boukou, zot ena tandans dir, "Wi, get mwa to pe dir, zot anvi vinn sante parski zot devan zot." Non, li pa zis devan, deryer, se pa kot sa la. Parski li vinn enn zafer ki, li vinn enn group e enn koneksion, santer avek mizisien. Si pena Mizisien, pena santer. Right? Ler ki to trouv enn bann, zot galoup lor bann zafer ridim, elektronik, sa bann zafer la. Sa, se enn zafer ki'nn fek vini, sa. Right? Be, mwa, mo trouv li koumsa, kwa. Ayla. Bass note. Right? Savedir, bien sa. Mo konn Mathieu mizisien, wi. Me ena enn moman kot mo'nn konn Mathieu avek enn sifle. Ti ena bann zelev la, ti fer enn bann ti bal. Kapav zis rakont nou sa lexperyans la, parski plizier dimoun kan koz Mathieu, zot dir, "We, to rapel li, ti ena enn sifle." Bon, sa lespri la, e bon, sa formasion MCDS Live Band, sa mo'nn mont sa dan lespri, mo dir, pou mo donn bann zenn ki dan mo lekol lasans, mo dir, pou zot perform. Parski li mari konplike, mo dir, pou to gagn group, mo dir, pou to zwe, mo dir, pou donn, sa pou to gagn lasans, mo dir, pou to zwe. Parski partou kot to ale, to trouv mem mizisien, mem figir, mem santer, mem. Me mwa, mo'nn anvi, mo dir, donn sa bann zenn ki dan mo lekol la lasans zwe, perform, ler ki mo'nn mont MCDS Live Band, right? E nou'nn al zwe dan plizier bann spektak, kouma to pe dir, avek nou bann sifle, nou bann tanbour, nou bann instriman marching, right? Me dan sa lespri la ki mo'nn mont sa. Mo pou donn bann lezot zenn lasans. Parski mwa, pou mo vinn ziska la zordi, li pa ti fasil. Mo dir pou mo resi fer enn non dan lemond mizikal. Right? Be, ayla. Mo'nn trouv enn bann zenn ki anvi fer lamizik, e zot dir mwa koumsa, "Ebe, kouma sa pase pou ki mo resi rant dan sa liniver la, mo fer enn non?" Parski zot ena tou, me zot pa kone kouma pou debite. Get kouma to pe dir nou, pou twa, ti difisil pou ariv ziska la. Si to bizin evok kelke difikilte ki enn zenn kapav gagne kan li pe rant dan sa liniver la, ki bann difikilte ki li kapav gagne, donk a kwa satann kan li pe rant ladan? Bon, mwa, seki mo'nn aprann ek mo profeser, José Thérèse, alepok, e Latelie Mozart, sa ki li'nn dir mwa, li, pli to vinn bon, pou ena bann obstak. Pli to arive, kouma dir Black Ayo, pou ena zalou. To konpran la? Savedir, pli to vinn bon, pou ena bann problem. Pou ena bann bon zafer osi, e pou ena bann obstak. To pe konpran la, me bann zenn aster la, zot ena boukou fasilite. Get kouma lontan. Lontan, pou to gagn studio, pou to mont enn maket, li mari konplike. Get kouma aster la, to gagn lekol lamizik partou, partou ena lekol lamizik dan sak rezion, sak landrwa, ena lekol lamizik. Get kouma lontan, pou to aprann zwe batri, to bizin ramas kas, kas gato, kas lekol. Mwayin pou to gagn transpor, mwayin pou to al zwe lamizik, mwayin kot enn kamarad. Me aster, partou ena linstriman, partou ena mizisien, partou ena batri, partou ena lekol, kwa. To konpran la? Zordi, nou ena boukou fasilite. Me lakoz sa ki mwa, mo'nn kre Mathieu Carroza Drum School, mwayin pou mo donn fasilite. Aster, Mathieu Carroza Drum School, li pa zis dan Mare d'Australia, nou ena enn deziem lekol osi, lor Sainte-Croix. Me dan lavenir, nou pe pans pou ouver bann lekol inpe partou, partou, mwayin pou donn lasans bann zenn pou fer lamizik. Se pa zis bann zenn, mem bann dimoun ki aze osi. Konpran, parski lamizik pena laz. Wi. E kan nou tann Mathieu Carroza koze, ena mari boukou pasion, parski fason ki to pe exprim seki lamizik ete, et cetera. Me pou rant enn tipe plis dan le vif du sujet, ki lamizik reprezante pou Mathieu Carroza? Lamizik, pou mwa, se enn manier viv, se enn mantalite, se enn partaz. E anmemtan, lamizik, to servi lamizik, mwayin pou to kapav pas enn bann mesaz. Apre, lamizik, se enn rasanble. Get la, la, dan mo lekol, e mo rasanble 10, 15, 20, 50 zelev. Right? Lamizik, se, anmemtan, se enn rasanbler. Li amenn lape, larmoni partou dan lemond. Mem li kapav zis ek enn triyang, mo amenn enn vibrasion ek twa. Li kapav zis ek enn ravann, mo amenn enn vibrasion ek twa. To konpran la? Se enn koneksion, se enn partaz, se enn manier viv, lamizik. Koz koneksion, ena plizier bann ti klip ki mo trouve kan Mathieu Carozen rant dan trans ar so batri. Kouma pena personn otour. To pe tape, pas baget la anba lipie tou. An tou ka, zis rakont nou sa koneksion ki to ena ar to batri. Parski nou ena linpresion ki kan to dan enn konser, si to konekte ar sa batri la, pena personn otour. Kouma sa pase sa koneksion la? Bon, lamizik, kan mo lor lasenn, li vinn, kouma dir, to rant dan enn legliz, to pe al fer enn lapriyer ladan. To konpran la? Parski kan to rant dan enn legliz, to fer lapriyer, to bliye tou problem, tou bann zafer ki pe pase otour de twa. To konsantre zis ek to Bondie. Me lamizik si parey, kan to lor lasenn, se enn lot koneksion, zis twa ek li la, avek piblik. Right? To bizin santi twa bien, to ena enn konfor dan twamem, lor lasenn, lerla to partaz sa avek piblik. Lerla ki piblik resanti li, bann zafer, manier ki to pe fer, manier bann zafer ki to pe degaze lor to linstriman. Vwala. E Mathieu, kelke par ou enn lot, nou kone ki to enn sinbol pou plizier zenes, pa zis zenn kouma nou pe dir, plizier dimoun ki pe anvi koumans lamizik ou ki fer lamizik, nou kapav dir pou zot to enn idol. Ki mesaz to ti pou ena pou sa bann dimoun ki pe get twa, ki pe dir, "Wey, be, mo anvi vinn kouma li, mo anvi fer kouma li, mo anvi ena enn sime kouma li"? Bon, idol, sa, li inpe tro lwin, kwa. Nou kapav dir enn referans ou enn lexanp. Me mwa, seki mo ena, mwa, pou mo dir, get mwa, mo dir twa boner, lamizik pena laz. Mwa, seki mo ena, mwa, pou mo dir zot, ninport kan, ninport ki ler, zot ena anvi fer lamizik, zot labienveni. Pena laz, pena grander, pena relizion, pena kouler, pena sa bann zafer la kot mwa. Kouma to pe trouve, ena enn drapo Lil Moris. Mwa, kan mo fer lamizik, mo reprezant mo pei avan tou, ek mo kiltir. E seki anvi vinn aprann zwe batri, be, zot labienveni, hein. Welcome, laport ouver. E mizapar MCD, eski bann proze fitir de Mathieu Carozen nou kapav trouve pe vini? Ben, nou bann prosenn proze la, dan lavenir, get mwa, mo dir twa, e nou pe pans, kouma dir, pou nou ouver enn de lekol ankor dan lezot landrwa. Avek nou pli gran proze, nou pe travay lor nou 20 an, 20 an karyer, 20 an lekol. Lane prosenn, nou pe travay lor la, me res konekte, zot tou. Ena gro, gro sirpriz. E bann seki pa ankor get 18 an CDS, zot ena li lor nou paz, lor YouTube. E zot kapav gagn lide, me selman, pou nou 20 an, ena enn zafer ki pli serye, ki pli ot nivo ankor, mwa, ki pe vini. Ayla, pou linstan, nou ena zis sa, me dan lavenir, dousman, dousman, pou ena bann zafer ki pe vini. Vwala. Bien koze la? Siel, hein?